Wabarakatuhu. Aziya 15 tarík Epril 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé zoldi hoóidde buzí faribá. Añárattú ekkán ciz asé dé ki hoibá né, Rohingya koumottú mukót mazé, bengor mukót baricá hoóde añárattú ekkán ciz asé dé, yían óilde azadi. Añára duniyair hálotor uore, duniyair kanun zibá asé, ibár uore añárattú ekkán, añára uggúa dhigiri faiya manúic, Rohingya koum. Jenosaid háiye hoódde, yían óilde añárar dhigiri. Jenosaid háiye hoódde yían óilde añárar dhigiri, añára azad faiyum de yían hoói fari, Moge azad loi añárare tole raibólla saádde. Añárar ekkán rasta kiliyar. Yían óilde añára duniyaittú azad ói giyói. Zedún jenosaid háiya koum asé, koum híbaye ziyán hoó yían bone, yían ó. Añára itarar fóti no táikkum, añárare sira dec gorí do, tóile gorí dibou. Thaim báibo. Amma tuáñrattú zodi fóti fóti pawar asé dé óile, tuáñrattú fóti fóti pawar asé dé óile, tuáñrar gín tuáñrare ehón ehón dibou. Lekin azadi dibou. Duniyair átot mazé añárar azadi faiya. Iín daimon kiyal gora foribó de. Duniyair hodún kaida kulliya banaiyé de eçe, ítara héndilla. Zara jenosaid há manúic híine oinno kiyór fóti no táito saile fare. Añárare ítaraye duk diye, ítaraye duk diye. En hoiyóre no táito saile fare. Farile añára hon talot así yían uggúa hísab nai yá. Yíante añára duniyaittú dhigiri faiyí de yían fottí zonottú kiyal rakón sa. Añára duniyaittú dhigiri faiyí, añára uggúa azad koum bonibólla bicí ankorib hañsá asé. Tui híinore bicí ankorib hañsá hañsá asé dé ciz híinore, koume to honó politics hoóde ciz yían no buzé, politics mani misá, Kuranor uldha. Yían koume no buzé. Koume buzé, ziín forí leki no zane hítara, lekin forí leki zane dé hítara híin no buzé. Forí leki zane hoóde oinno koume agitó gile zedún elóm, añárar koumottí barik elóm iín. Oinno koumor aga, añárar koumor barik. Te héndilla aré, cóoror dhar dóijje fán, dóijje dibe íte eri no dar. Bafor dine miras faiyé fán, dóijje dibe íte ar íte moro fán gorát táibo. Bas. Ot faiyó niya? To añára de dhigiri faiya. Añára azad faiya. Añára Mogor fóti no táileó farir, Bormar fóti no táileó farir. Moge háñsutte, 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 háñsutte dec banai félaibo, dec bañdí félaibo, dec banai félaibo, bekkín gorí félaibo, lekin añára gúngi fán. Honnót añárar báiyaindór kurbani loi Rohingya koum gúngi fán. Rohingya koum gúngi fán, dec banai félaito saile Moge kucíc goríbo. Lekin zará dec buli hoi kobul goríbo, héçe añára. Yían mazé añára tákiyum, ítara zaibo, bari háibo, noóibo, aizaibo. Fóti zodi añára kiccú kucíc gorí fari dóile, añárattú kiccú héçam asé dóile, pawar asé dóile, añára fóti fóti añárar dec añára banaiyum de hoiyóre añára kiccú tamanna gorí farir, añára uitará pawar añárare duniyai lebelot mazé añára ziyán dhigiri faiya asé, añára dec banaiya, añára dec faiya. Yían añára ziyán dhigiri faiya asé, yían añárattú duniyai lebelor yían estemal goittó zuitó óibo. Añárattú kiccú pawar banaiya asé dóile. Pawar yían hontará loito no dibo. Pawar yían hontará loito no dibo. Zará Mogor saidot, Bormar saidor mazé ham gorér, hítara tuáñrare azadi loito no dibo. Tuáñra iín mukammal buzí raikkó, hayat motor honó biccér nái. Mukammal hotá iín loi raikkó. Mogor saidot, Bormar saidot zará ham gorér, ítara tuáñrare azadi yían loito no dibo, tuáñrar dec ekkán bonibo de yían boito no dibo. Kiyá? Hítarare afinor gula hábai félaiye. Añárar eçe gorure afin hába en hoó, gorure afin hábaile goru ibá ar no lore. Goru ibá górfak didi, górfak didi táibo de, honikore noiyó maribo, lati maille ódor boi táibo, itarare afin hábaiye. Itarar demakor mazé han fuccáni bori diye, zebor mazé thiañ bori diye. Zikká ikká zaibolla itarare pelinor tiket asé itarar foti. Ze mone hoó en goríbolla itararttu horiya, itarare di raikké. Illa tuáñra doro óile cis yíanoré sómali faredde. Tuáñra doro hondilla, añára hítarar foti, zará hoór hítarar foti añára nái, añára dec azad tuaidde, yían yalota tuáñrattú hoó foribó, honó hotár matá loiyóre. Añára dec azad saidde. Moge añáráre haitté maijjé, Bormaye Mogore átot loiyé, Moge Bormare átot loiyé, añáráre haitté, añáráre maijjé. Sóbut ókkol dola goró, íin ókkol duniyare pec goró. Tóile añára Bormar foti no táileó fariyum, Mogor foti no táileó fariyum, ki añárar mamala yían soledde. Duniyabi kanunor mazé añáralla ekkán dec boinna. Beggúne yían saádde añáralla ekkán dec boinna. Ítara 70 bosór no odda gone añárare, tóile ítara añárar ya gunile maincé dec soladde, ítara goru no sorar, manúic soradde. Añárar kinede goru soraiyóre eçe giyé de. Rohingya honikka hoi faribo né goru no sorai, íte no soraile, ítar baf óile soraiyé, ítar dadaye soraiyé, cóur udda soraiyé de bout ki. Naki no? Añárar gine yían keéngorí dec goríbo ítara ín hoi no fare. Cóur sorinne, goru sorinne. Kintu duniyai soradde íte hoi fare, añára dec faiyum de yían. Tóile añárar maincóre estemal gorér hone, dhoóñr dhoóñr komiunitir ókkolor bútore hodún foñsa asé. Rait, 45 rait hoddé íba thiañ hamoinna, foñsa fat. Íbaye, íbare Moge dóijje. Moge zi diye, ma diye, boin diye, beggún diye. Unti Bormaye yó dóijje. Koum íba de átottú zaiboi, zaiboi de zaiboi, zaga udda zaiboi, tui ítarare botka. Botkaite hoiye mottor, uitarare dóijje, hontarare. Rohingya koumor hodún oinno koum agito gile hédun elóm félai diye de, hédun elóm foijje ítarare dóijje. Ítarare han fuccáni diye, zefo bori diye. Tui dikká mone hoi kiyá tor koumore rok singor. Dec kiccú óibar asé. Mumikká lain asé kiccú goi. Íte de unti thiañ háiye, hone háiye de, 45 rait ólaye. Tóile añárattí, ítarattú ebbar goli giyói diba ar no neler uá. Ar híte 45 rait ólaye zaga zaga, ítarattú Bormattú thiañ loile, Mogottú thiañ loile zaga zaga ítara sistem banaró dode. Ítara ekka dhakiyan, ítara ekka gaid gor, ítara ekka kessú de, ítara ende tore indiyom, ítara ekka, ítara tiní zonore dhak, ítara dui zonore dhak, ítara ARC olare dhak, ARU olare dhak, ítara ekka ining gor. Lekin híte unti dhañr olor. Kiyá hoi faróni? Dec ekkán siri zongoi, ekkán dec boni zongoi, ze koumore añára zindigi bosór gulam banai raikki, koum íbattí dec boni zongoi hoódde. Yián ajib karbar. Ítara endilla cas fon hoddin ajib karbar. Harbar híbattú añárare nelai felaito, añárar koume kucíc gorer, lekin netaye kucíc no gore. Ítara tin nai hujjum, hoidde no fare. Ítara tuáñrar loi no milibó. Tuáñrar loi hotá no hoibó. Tuáñra ítarattú dure. Ítarar muhabbotor mazé tel, cóuror tel miyaiya. Ítara zin tuáñrare muhabbot goríbo, hínor bútore cóuror tel miyaiya. Hoyat motor hono biccár nai. Hon hotókkonor more hono biccár nai. 15 din zofilo hamot aibó. Añí to hono decót zai faijjum de yián habos nai. Zafar Arkani mori giyói, Nurul Amin sáb mori giyói, Allah, Allah rahmot gorouk, Hamid Arkani sáb mori giyói, edin uggwá ar uggwá Hamid buli hoiyóre uggwá mori giyói, Allah beggúnore rahmot gorouk, amin, tarár guná hotá maf gorouk, añár ma bafor guná maf gorouk, Allah, amin, tuáñrar ma bafor mori giyói de tará beggúnor guná maf gorouk, amin. Yián hoiccé de ki, hoyat motor hono biccác nai dile hotá yián hoidde, añára ekkán, añárar maincótte hár dofa ma kiyal gora foribó de, duniyar maincótte añára ekkán digiri faiya. Añáratte ekkán dec boinna. Añárar yián ki bail dile loi zai no faribó, yián mazé uñc taka foribó. International kanunor mazé añára uggwá digiri fai de, yián mazé tuáñtte uñc taka foribó, zodi se farot dóile yián mazé uñc rakó. Fottí hotár matáttu añára azad tuaidde yián garanti. Añárare genocide goijje yián hoó foribó cúrutti. Akérotte hobo de ki añára itarar hode tái no farir. Cúrutti hoó foribó yián, añára akérotte hoó foribó de yián añára itarar hode tái no farir. Itara añárare táito no der. Añárar maincóre genocide goijjé. E genocide goijjé de yíanottú añára Borma koumottú, Mok koumottú añára faida goríyum de yían, yían pakka gorí zanilo. Yían pakka gorí zanilo. Tuáñrare ek estemal goríbo, tuáñrattú dhoóñr. Mukottú zetókkon zendilla aiyé endilla hoói felodde óile yíanore abar boraite muckil asé. Hoó de yían thík de goríyore hoó, ziyán tuáñr hotá 50 zone fúni, yíanore moksód banaiyé. Ham yían, yíanore kabel loiyóre, fúniyore de asé. Tóile añí cis yíanore fottí zonore hoitó sai, tuáñrare yían goittó no dibo. Totally. Fóti ekkán guri mikká cis ezafa gorí. ARU ye hailla boru statement tuille. Tuáñra zano. 14 tarikké goto hailla statement tuille. Bormare duc diye, Mogore duc no de. Mogore duc dile 45 olaiye, 45 right olaiye, itarare ziba guide gorer, hanfuccani der, giya sina dhañr gorí der de. Mane sina dhañr gorí der en hoidde, thiañ der en hoito saidde, tuáñratte ahol noóile ahol ók na. Añí ki dekkí né, hode ite misá hotá hodde. Tui hoi fari deki, "E uça, ken asós, ham yían gora," en hoile, itar gulam de, italla ham yían gorodde. Itar, ite zodi óile thiañ diya foribo, noóile itattú boin diya foribo, noóile itattú maa diya foribo. Toi tui honókkan goribi de itar bodol. Ite boin ó no dile, maa yó no dile, thiañ yó no dile, tui honódin itar gulam no bonibi. Hanna summana 45 right or hotá dóro de niki? Hanna summana duniyai dór dór, NGO ókkolor hotá dóro de ni? No, laf fodde. Laf fodde, koume ziyán hoó yían no sór mane na. ARU r statement or maze ki leikké de? Borma sorkare maredde musolman ókkole nuksan hár, lekin hailla furu lota yían hailla tuille de statement. Hailla furu ei 4-5 din, 10 dinor maze, ei 4-5 dinor maze Rohingya dong, wagaira wagaira, Sin dong, Rohingya dong, Ulafe, Dabbiri dong, da ase Kuain dong, einor bútore ze kisimor tuáñra gura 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 haçi dile héçe yó fúni óiye Sin. Tóile Sin er safe or maze táibo. Inor maze ze kisimor, dase Mog bagiye maille Rohingya koumore 20-50 zon mori gel goi, gura fuain mori giyói, Ghatfara baicor maze ar guli fatari salai der mani mori giyói, Rohingyar gór ókkol maze Mog bagi gori táikke to military ti mara foille héçe uore mare. Héçe uore maille Rohingya ó more, uitará ó more. To uitará sirif duc dedde Bormar uore. Kiyólla itarar uore, Mog ókkolor uore kiyólla duc no der, yián tuáñra báfi faron na? ARU, eto statement hailla uore statement nelai de yián só na? Itará kiyólla duc no dedde, hítarar uore yián báfi faron na? Yián báfi faron de óile tuáñra buzó, hítara Mog loiyóre, Rakhain beradar ókkol loi, Mog beradar ókkol loi, ítara lagaiya de yián buzá uore, Mogore duc no der. Maijjé de hone tuáñrare Moge, maredde hone, no guga bom fraile so Moge maredde. Beci furanki zobanar loi tuáñrare Moge maredde. Bormar átor loi marer, kanunor bútore gori marer, kanunor baáre gori marer, in base de hínore suri mer dahati gori mariyore faijja udda mari di feler. Lekin nam uçedde Bormar, ítara sorkar de etalla. Tóile tuáñrattú Cisinore gom gorí mozbut gorí dóri, ítara yián kiyá no hoiló, yián kiyá hoiló, yián tuáñrattú báfi za foribó, yián tuáñrattú gom gorí, carefully buzón sa. Clip lamba ói zargói, incáallah. Allah hoité mone accíl beci gorí, ar no hoiyum, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aró beci point ókkol asé. Onora yiántu hotá lamedde inore zaga ba zaga share gorí diyo, hono bái inde fúni WhatsApp ógare rabet, link share gorí diyo. Faida óibo bekkúnolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.